Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Hi guys, babies ne bakhona abanye ke live bengena bathi vram daba shwangathela labane ke shwangathelo yabo oba ekhaya like ndafind out kanjani mana ansel virgin ansel chichi guys ndiyaklarezwa ndiyazonywa yabo ndiyabaxela but napha kangene details into details ndiyenze nje ba yaqonda yabo. So mamela guys nizawuva no because nizawuva guys so must like esikolweni xa kubhala yabo bakhona aba bathanda uphatha ifoni zabo bekhona aba bangaziphathiyo abibhala yabo umna ke bendiyiphatha ifoni yam xa ndibhala kayi-1 ndizakele ifoni ndibhala ngokusasa ngo-9 ndiyazi uba ndizabuya kwangoku then ifoni ndibhala kayi-2 ndibhala u-9 ndiphinde ndibhala u-2 ndiyazi uba ndizabuya phaa ngo-5 to 6 yeqa so ke kufuna ndiyiphatha and ke xa ndishapa bendisha kule brother wam because uyathanda utefa la bhabha so ke nyani somos ne ngale mini yabo kubhalwa ngayo ngezimini kubhalwa ngazo yabo bembane ndimnika ndingamniki lawe ndenze laa nto yabo yabe guys last week ngeveki ephilileyo ukhazi noma uza apha endlini yabo fike sithi tshomi kuyamithwa masamisa ikliniki yabo ndingafuni nenqabayo transfer ndimithe mna ndimbe uthi xa wam suthi hayi tshomi mandizoyenza laa nto asizindiyo le nto ndiyoqhumtseza sendutsuna yabo atshomi masambe caba andibalisele komnye mntana secaweni yam olunge guys olunge sozimcingele yabo and abazabakhe ngo-archbishop nomama bishop yabo like akacingele kanguthule abantwana bathina baqoma samana vele umuntu athi qingo sokube ngamcingela so andikhomisa kamana batsho mina mntana umithe besingobantu thina xa uzomithe la mntana sibe sindule kangaka enqaba kancane serious le nto ndekliniki nyanyana so yamsasifikele ekliniki ndokule cousin wami yabo so sifike phana ke nyani fike ke nyani ngebana phasi zochanyiswa xa ndisithi ndibana nomama senext ophangela apha ekliniki hey ndiqamba thixo wam sa-travel news ke ngoku yabo and ke ngoku isafika wrong ekhaya uma ndikhahlanga loo nto leyo because mos umntu like it doesn't mean xa yabo into za icwangcisa like uyazonya because like we are preventing ourselves from rape yabo so nyani le nto za umnene cousin wami ngobesinika amaphepha masibini okay palette ngoku palette ngoku ufika umama apha endlini hey guys afika umama ke endirubela engxanela guys abone ediphamanela bana wena akawula treat wena hey mondiqamba ngezinto last ndithi umna hey ubona ekliniki ndibhalela mama next door sekliniki wena like akasasaxoke nyani ke xa upreventa tsho which means sekunjalo hey ndiqamba hayi guys ndi-lost like ndiqamba njani yabo mna ndithi ayikho loo nto leyo mna like ndiyapreventa nje from rape because kurongo phandle mamarish uyeke nje mandingemamarish omna le nto mandingayikhalarishi serongo because ndiyazunywa mandithethe nyani hey ndiqamba hayi andiyazi because kwale i-moment iword yabo uyazekwa qhubekwa eligama guys lingaka from like nqoma ndinithi mama and then kuthi ntoni ngoku okay iqiniso loo nto leyo so ngale mini ngoku ndishiya ngayo ifowuni yami yabo ubrother wam ndiyampela kayi-2 ubrother wam andicinge uba mani ufuna uba bhodi yena nto mandishiye ifowuni qamba bethu ndizayishiya kho ngxaki akho ndingako nyani hey ndesikolweni cabe kwamama wam sana wathatha ifowuni yam after le incident yomphikiswano ndiphikisa mna bani ndisele-virgin esithi nandazidekwa nto yonke laa nto wathetha ifoni kale nto za ifoni yam kubrother wam yabo wathi cala mboleke mwesi ifoni yam xa ndizoshiya kubrother wam ndiyayisusa ipassword so uyaswipa nje so caba ke ugyal wathetha ifoni kubrother wam oqaba wangena kawhatsapp xa wangena kawhatsapp kuhele nto za ingena foni pin so ke ku akabi na-access olo hlobo kawhatsapp wangena ke ipicture zam oko ke scrolla ke ugyal oke scrolla guys wafike like ivideo yami ke kunalo mfana iqonya guys lo mfana iphone yami guys mna noba ifuna sendishiye kubani even ubrother wam andifuni umuntu uzongena like i-pictures zam ndivele ndiphambane because ndiyazazi zibana like hey sana ndikere into eziheavy phaa so wabona yokushona ivideo yam i-porn in fact yam nomfana wam yaqonda so cisibe ngoku hayi sana zanyuka i-high blood yonke laa nto wanyukela zizibilini kaloku because undibona ndimowuna yonke hey sana caba ke wahamba andazi umelwana angazange ambonise laa video kwa ibirthday yomntu wam yayibhabha esithubeni sami hayi andazi ngoshiwo ngoselishweni hambe bonisa ulisajongani jongani ulisizo nyewethu caba ke waya kamakazi wabonisa lo makazi le video nomyeni wakhe yabo so makazi wathi manje masemlinde sabuye esikolweni sizaya kuyo yabo yabe caba ugel ebeplana bamakazi aze apha kum after mos evile bana ndocingiselo angqikangqiki ibirthday yam eba iqime njani yabo so makazi kucaba wabesithi banesithi hayi manje busy lo nyani makazi bane bebhizi umsebenzi lafika wafika pheke yabo so abina chance zapha endlini
sezabhaqaza ividiyo ke wawafika kumazika awuthwashoni wafika wathi Makasiya yo Makasiya senevidiyo zomntana jongani uLisa yelatho ndithi yimovie uthi ndiyazunywa uLisa nje izinto azezayo ezifowunini ndixowa yelatho umuntu esekhaya hambe ndipenza manje ndikhothwa ngizikhovezele ninzi kuyeke kulutshwa okay fine Caba ndibuye endlini ndibuze kumalume ifoni yami yewethu ngiqhamuka sile treatment hayibo malume ifoni yami iphi yabo ayandazi funa khawunike ifoni yakho ndiyeva superbrother wami masibelele ifoni yami athi thathwa ngumama uyithatha kumndidlala igame ndizobukela iPopeye ka YouTube oqaba ayithatha ifoni business ifoni yakho you guys ngathi ndise ICU ndabanda ndawo yonke hayi nevele ndabanda kaloku because ndidlalelwa into eninzi but ndaqomba okay I'm glad that WhatsApp am ndimtexele but ke ngoku i-pictures unobungeni ipicture wam yabo okay fine ndihlale masenqamanisa zezinto okhule angena umakazi nomama Nini ngamakazi caba kwakuthiwa uzolandelisa yewethu afike sana olento za umakazi athi nangulisa sebuyile mfazi and then izinto uzenza social media omna social media athi mama hayi Postile. Tama mama ufike wayilungisa lingathi eza video ndiziposte like ko Facebook social media because uthi ba singayenza kaloku yenza la for i-content. Yewethu fike sana andirutyele apha nje mama mke ko uyazonywa uli guys ndithi ezizikhalo. Kukhalela le birthday ikhukuzwayo. Hey ndiqoma ndilasi kukhalela ngathi ndibhobhile. Like ngathi ndibhobhile guys yabo. It was like hibo Lekhala mama makazi lo lesi zinto siyenza yona sinebhongo neqhaya ngawo thini ngebirthday yami bafazi lekicaba andinokharazwa andinoghuzwa andinophango andiyazi guys ayiqonda hayi ndiqala khalwa nje khalwa namadoda nje ngabangakhala indoda hayi kurongo kuba umuntu esekhaya ha umama ndembulele ephila uthi ndembulele ephila guys ngalento I mean wayengenohlala namphansi yabo Dithi kwakhalwa makazi ntoni hayi usidisappointile ngantoni ngani like andiyazi yabo hayi ngathi shomi ndim ndirongo disappointile ngebirthday yami befike ndithini ngebirthday yami because ingagumi ngeyami birthday yami rules zami yebo chomi kakulilwa like ngathi ndifile yabo ndiyacishwa yephathi ndoba athi makazi makubizo utata umakho nomama umakho naye ngutata umakho akafuna unibona ne because of the incident but wabizwa yabo wacenga ufuna uba makazi mina ndinamafufunyana okokubana like ndiyenze lento njani guys like and understand thande namafufunyana ikifay ngamamsebenzi aza utata umakho nomama umakho yabo bona bacinga amafufunyana manyani because anafufunyana mina yabo ndinamafufunyana fike ngoku ebuza bana inormal into eyenziwa ngumntana oyenza lento unormal umntana oyenza lento ayenza ivideo and ulisathina besicimba manje le virgin uzoba le virgin until 21 years yo ndaqoma nibhude ngodaughter sana nibhude ngomplanela ngonibekela iminyaka ukubana mandiqhaqhaze ngawo webeningatsho kum like kama ndithethisa kaloku bathi balisa you must do seconds xa reach a certain age yaqona fika utata manga uthi manga kaloku sana kudala simthandazo lesa asiyazi ngoba lo mthandazo sizomthandaza unengqondo phezu kwenhloko yakhe guys this like the lost uzoqana ngenamazi oliphendula okanye uyozidefenda because kuthandazo le birthday kiwe yeka bale birthday yeyam but umzali hayi yafa andiyazi amanzi abanda yiwo wanikwa kangaphi ufile nyanya ndanimbulele phila yaqonda lana funa zipilisi zakhe zi-high blood I mean njani malume hey ndandibhethuna ngoma. If parents keep on invading their kids' privacy, they will end up dying young because what do you mean that you're watching your child doing con with her boyfriend? Like, what do you mean your baby girl? That's the worst thing a mother can experience or can witness. Anyway, this lady took to her TikTok account to share a very chilling and interesting story, how her mother found out that she was no longer a virgin. And how that went about is when she went to school to write an exam and then she left her phone. The mother took the phone, obviously because she have heard some rumors from the neighbors and stuff like that. So she wanted to confirm. So she was just browsing through and then boom, she came across a video of her own baby girl
busy with her boyfriend. I feel like this is a message out there to parents or for parents to say, do not invade your kids' privacy, because yes, I've seen parents coming online crying, yo, I don't know how to hold myself together because I've seen this in my child's phone. I've seen this, like my child is doing this. Just do not invade their privacy, because obviously for her to be intimate, for her to be in that situation, she's not a small baby anymore. I know you're a parent trying to obviously protect your child, especially a girl child, because you know the side effects that comes with that, the consequences that comes with that. So you will try by all means to protect your kids, but I feel like you can still protect your child without shouting at them, without invading their privacy, you seeing such things. When you see, okay, your child is active now, you can sit down with them and tell them, explain to them the consequences, explain to them what to do to protect themselves, and not shouting at them. But unfortunately, with African parents, they will actually shout at you. They will tell you, you have killed me alive, you have destroyed me. Jani, you don't know, like you will never know. But that's just how African parents are.